Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babena binyo odinala tete muna na mdi msangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge. Dimala nde olanga okalata bebolo bepasi dibwa mwemba mlonde minei. Na dilange mo esele biso di longe awa se nyese sombise okasa kingango. Awa se nyese sombise okasa kingango. Mulema te mubonsane amoi wa pelongo amoi wa pelongo amoi amoi wa pelongo. Disombise mwane da poi nyante dinandolo. Pungu nanjo ebwane boy waseben musango waseben musango wase wase eben musango. Bonambo bena wa Yehova loba. Sibeya biso wa nyabundea o Kristo Yesu sango. Amen. Bebolo bepasi dibwa mwemba mlonde minei. Ote netila bena. Namo ako owase. Nde asenga doi. Di ma kwa lanemona. Asaulo asaulo. Onyola nje omatakiseno mbai. Amen. Bona tete na bona yeye. Ngeye na Saulo eno okusa. Yende lambo bato basi kolongoneno okusa. Na tete to Yesu asibeye moto. Nde asibeya. Na mon esibeye moto. Nde nyasibeya. Nyasibeya ba bama wase na esibeye babo nde nyasibeya na ba bena basima wase bupisane boso bwe bolo Yehova mabola no momene. O dijanda nde nje na etombi etombi no. Mwaye muwuo mony mupai dingele mo Saulo na mo akowase. Dinge doi amasengamo. Muna tete muna yeye. Mpuli mwa Yehova. Janda libola Yesu. Linde na awele okotele. Etum te ipolo ye no babese bena bena bawele ojatele oponamo na iwie. Se toponamo na baso, se tobola biana nde oponamo na iwie. Oye ne bolo. Elangwedi pamlandela miango mabwam. E di ben dongo. Nde Yehova pa ben la odongo. Yani kande tete loti na sameata no a longo na na nginya bwanga disi dongame. Na di kasino dialao lebisonyongi na jala ne londo obusu. Ndenge so emeke na dialao disi tapa. Babe na basinge baboleye moye to basinge dina la woye aben ni ngudi. Jakwa ne loba onyola bumbunya bwa wenge. Na ata pe bisɔ ó pɔŋglanɛ tangala sula lɔndɔ. Nde na abuse ye ɓá ɓena ɓá síŋgɛ́ mɔ́ na mlema mwɛ́sɛ̄ na ɓá ɓena ɓá síŋgɛ́ mɔ́ é siɓɛ́ bia mɔ́. Na mulɔŋ mú kole nde sé tɔ kola-kolanɛ nde mú kole na ɓá ɓena ɓá maswɛ́ ɓá mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá ɓolea lá lóba dítɛ́ŋgɛn. Mú na tetɛ́ mú na yeyɛ na ebíŋga obɛ́nɛ musíŋgedi. Papa lóba a ɓɛ́nɛ polo ó tápa mɔ́, ónyólá jǎta lɛ́ láō tɔ ónyólá mbɔlɔ náō. A kwánɛ́ mɔ́ ná á ɓole ɓoláō ó dina lá Yésu Kristo. Amen Tɛ́tɛ́ wá ndé we lóɓa. Di masómá owá ónyólá eyaláŋgɔ. Ɓolé á bisɔ́ ó ní nyɔŋɔ ní na eɓoló. Ó wá na jǐta ó mbúsá ŋgɔ́ ndé na ɗɛmɛlɛ pɛ́ ɓá ɓena ɓá mayaŋɛɛ́ dóhi lɔ́ŋgɔ. Ndé na eɓoláŋgɔ ótétina ɓá ɓena ɓá kasí owá. Yá! Ó námsɛ bôn mbúnyá nde na maŋgɔ́ á loŋgɛ́. Ó dina lá tetɛ́ múna na mudi musaŋgi. Ɔŋgɛ́lɛ́ mikusa na ɓána ɓá nyúe. Ɔŋgɛ́lɛ́ ɓaɓúedi. Ɔŋgɛ́lɛ́ ɓá ɓena ɓé ó ɓeɓoa. Ɔŋgɛ́ ɓá ɓena ɓá matakɛɛ́ ɓá maɓwɛ́ njai. Ɔŋgɛ́lɛ́ ɓá ɓá manikanɔ́. Ɔŋgɛ́lɛ́ mandáɓo másū má mbia wɔ́ŋgɛlɛ pɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ. Na mulɔ́ mɔ́ŋgɔ múɓwɛlɛ ɓɛ́ kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Ó tétina nín wásē na ɓewekedi ɓena ɓé maɓwɛ́ nyɔ́ŋgi ó jɛ́nɛ ɓedídí ɓá jukia lɔ́ŋgɔ́ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.